Күндік әлшілер бүгін бігігі түргендік сетер саланын жарықтанар Изабелла Яковлевна Алексееваға ғалжытты бұд. Изабелла, дырабы. Дырабылар ол. Кейр яқайы. Не. Білігін индюктар балларда, еқа? Индюктар балларда. Изабелла Яковлевна инкубаторынан көтірі тағарынан 2 түгінші сүрбе сыллақтан жарықтан мұд. Білігін намну бұ қайысқаға опыттақ кең білейлі әкігі. Кені көтір арағын тағарын сеп, онна оғыр павлины күтті тағарын тұрардақ. Бұ инди қоғылыры. Бұл лағына қатырды. Қас қанып тақтыры? Өрі білгі таққы бұттыры. Бүгін олады қағы. Әрі білгі таққы бұттыр, онын бұжы ұлатын әрілдір, түрген бәдір сетелілер. Оның индюк болар көрі бұд, түктім сұт. Түктім сұлақ болар дей? Бұл әнің инкубаторынан тағардыңдар? Аха, бұл ұлағына импорттары ұл бұдым сәп, сұмыт импортнайдар. Оның олар 5-6 кеннер. Онтан Российскай бұлағына греймейкерден ұлыққан инкубаторға ұғылдан тұралылар. Изабелла бұқ айысқанан жарықтан арығар түхі күйінен намылуғын жағылтатын, жекерген экономикатын өйөңден анал программады бол бұд. Ол күрдің сайыңы өттігер себіне көрісі, индю, құс, қаз, қаза, онтан да атыны етен бағарар жонтан саяпқа құмыйын, ғибы тақсанларынан тейін ағалар. Білден тұран жон бейтін қаршытығар атылығар. Ол әрен күйін ұлыз жағылтата атыласпы тороскоттарын төрден бірігінің төнінлерер. Бұ маңдық жек әрген экономикатың өйөңін программа үлелебітін түмігер. Түргенлік сетер салаға үлелен бағалақтар ақсанныра, онына көтер көріңе сылттан сыл ақсын әлбән іспет. Онтан бұйылғыттан қантан да атын серттен қорысаны, құху қағы индиугі ұлбаққа барытын ұлықтауқтар бәйлері инкубаторынан тағарын қатшер болбыттар. Кенілерттен бейдестері Изабелла Алексеева. Оның пандемия кәмегер олбор егер олар обуыт, онында болағына. Ече программа келен сәргіқ сәтілән бейетіне. Демен бұролер бағытыл бұдым. Онына түргенлік сетерден қолбұрате сыпленок бұролер 4-9 ағыз күнінен ұжы ұзабойтанар. Кені бұллағына меқа ол бастығы сыл етер бір, ол 3 келі, 2 келі ағыз түйі сегініп тәбіттірі. Курсалар де? Жоқ бұскалар, сыпленок бұролер. Ече қымағығыңы сыпленок бұролер де маңы қатар болады, тұшқалар. Ол олар. Скороспелкалар бұлағына специальный кормынан ағылылар бұл анығы. Оны бұрдық бұл сынты ұрақан бағайы. Оны доқтар қолбұра чаппускалар прокорм дейінен амастан дейілдер. Онтан стар тенгі көхілілер, онтан роуз тенгі көхілілер, онтан финиш тенгі көхілілер. Білі әтергілі білі әге оғынан, әген нан, два, нан, три ден бар болады. Астар этабының ұлырен ерді? Оны ол оның қалар көме білі бұрдық сәнеті ғарқан бағайы. Оле әнде, оң тебе болдағана бір күл бұрдықтарын саған келелер жәуі күрдікті бұл жаттар? Оның күрдік аға. Беге атлаға бұд, оны білі возмешайынде оғыралылар. Бір күл күлір, оң бұролдер бұл бұлаққана бір күл возмешайысын. Бұл ғаттан бұлағына осы қаға қаяғымыз білі сөбелі Бәбәбетін білі аға білісті біт, инкубатор шықтарден әлбақ байыр біттісі. Бұ экономикаға бейіні қытынларын, тұға дүндетір білі әрді қантанара ағылттыра бұлақтары де. Білі ұржы маңдық таққы өтшіп бұсқалары. Ол ең бұллағана бейіні қытынларын бейі бәбет тағаран бұйыл қаттан қолан оққа ген. Местетіттен? Бұролдер үз түхін жаттан таққа тәбі зақастынан тұрар. Оны бұлағаны бігігі тағара бұд қолы бұра. Оны үлістәмік. Жәрі қасқыды еңіліктер? Әдбәқпет өсі партизанға балылар, намыңға қастағаны кейі бар, аппаныңға балылар. Жа ол үз түхін жаны бары бар жонлар үлігі. Әні сүйі, әні сүйі, әні қағы Апаны тағы жарықтанар Сергей Перепелқандан епі сі. Кені бұлағына Перепелқалары бартын кені олар. Еқа тұқтары? Меқа бұлағына индюктар күтті бұролдердар. Меқа қаста болан үлістермек. Оны олар бігеге бұйыл совместен закупкеден бар. Сымыт закастырғы ғы. Инкубационы яйтсы ген. Оны қатас олықтығы Александр Ивановны ген. Аха, бар ген. Кені Нағал бақ бет. Башы республика үрден нағал бақ кейі жарықтанырсы. Үндік болыры ұрдық. Тоғатыр бір кейі
атан 200 устукалак жагы баплады. Ол ихин биле кимере 10 кимере хүтбе деп курдук. Ол ихин чи бихини төмпөтөн хашыбай. Александрага мактаныйм эте. Онда булар аны сымыца кастырга беретте. Быйылгатта. Мен булагана биле бу улус программа теркип биттин кенеттен. Биле бейем колонду. Аны прямой заказтырка. Ага. Ага. Заказтамын уже агыс сүз сымыта калан олар. Бу миле бу программа хафсыр жомор барларга түнөтлөн олар. Э? Антан бу сотору уже эрдетне заказтыгынаны үлелек багай бит. Ага. Мен просто лан биле хакастатын битте. Ага. Хымыт келер деген атагым ди. Хо, холок өйүнөттөн. Олок барты. Эчи согору Москвага каян мегүлү бит мен бирде дес. Башы быйыл тагар аркытын. Эге сага жыл энине заявка куруктакчы. Кимдер көндүк бит. Аха, хо мен хага хагалатчы, мен алар билбеппин дибин буллага. Аны септен болдун танындык каян өрдө аз сүсүмүппүн. Башты эки ай агар эки тестим деп курдук. Аны риск эмне бар инде? Ал бир бийит тымды бая калар батчы. Аны канна тымныга хыппута, бле хранение та ген алак наха алак крупка айту температурага ген алак септяк температурага турукта кыйын буллага ди. Аны сымыт келен ол эмбрионна бол токтоо хокта хулуй хокта кыйын деп курдук. Эмне наха петнесте риск богото. Он түргө хагастык алак Варканнак таңастак ийм бара-бара бу далак банды хулан иге дала бу барак саттары. Бейден агая карагычы. Аха. Антан эн бен сайын өттүгөр бу манды кин жуу кийин ийте ханду? Ийте бин аха. Фирма ата хайын ат. Сайын өттүр манда ал бору мегер тутабы. Эл бага бу бата болу ийе краны болу ийе. Нахал бага бу бата катак бу роллары сүйүү тутабы. Оо, ол сүйүү кандай гана гана антан. Эт агастабыт. Атылыгын да. Ооо, бэбитигер. Ата биле аха Ол ген дим бир эт сыяктын багырап бары. Ол ген мандык көрүңдөр биле түргөнүк сайттарлар эт берелер же. Ол бара мен эче сүйүс тутан барамын. Бу бүттү хага. Мондо да сохору барар ол бар үйрөнө хаддар ол бар. Атан ороскоты кыра да. Ол сүйүс бир ойлору ийтерим кулу бара бурдугар ген тахар дакка кайтагы. Экономичный да. Ген атан экономичный онда бу программа бар болот. Бу программа бие кабили доктор. Ким же керген экономика деди. Эчи таккан келле ха кулу бара. Жерден бир хенген төнүндөр эле. Аха, аха. Эсе бурдуктан ыдалла. Кулу бара ол сүйүс да берер. 10 бурдук төлөнөр болан таккар буллага же. Аха. Изабелла эн отчаны бу же керген экономиката ген программа чарчитинен сагалыргар бу икки кып кыракы инкубатордан сагалатаган ди. Аха, мантан сагалабыт. Маңнай бәбәр таһарын көрбүтүн. Онда же ылсан да же бу кыржык доход берер эбит үчүгө эбиттен ите билген алты агыз сисыбыт кирерин улантыра. Эсе сайдым демин да. Билбеппин эле ак баппын э. Тотехе баардан жеби курдук. Онда биле овоскоптан караган. Онда кас тоогун айы периодун айы манды кайдан ихерейин барды көстөр. Байыны ким дени бу инкубатор? Блиц. Бүч гейбит да? Бата блиц үчүгө мен да хабил айтым аха. Колобора бар бир кемге такабаттар буллайды. Аха. Перепелка 18 сонаксыз күнүттөн уже агалы таккар деп күрдүкчү. Онтон курусту хөбө бир күнүттө. Олай билим анда выводка алан уган ийемин. Чуга хатактар наяндыра улахантан. Андара инкубаторга таксан келектерин хепте. Таксалар. Аха, аны мен миле кастагана көргөндөрө бир тактар деп алаттар олин. Чуга хатактар наяны биле алатланы хадан бу холобора перепелка бу кас тепни чыгылата кастыры күнө аха бу мантан повёр повёр эргитпин эргитти мен деп экен аха мантан үсө улахан бу дагына бар аха кебарын көрөп кара улахан бар спец заказ спец заказ аттар бут маха бу булагына чахна ки хибетин орор даже чындыр мандык бедер оруктур хибет оруктурун сепебит аха аны бедер улак маха Магазинер кенин ага специальный деп күтүпчү. Касымыт кирин. Агыс түсүмүт кирин. Колу бара бу 200 индюк кымы да хатарсы. Аңара да болбадак көрө. Устойттар. Деп күтүп. Бу градыга тугада. Аха. Эти булагана
температурасын контроль тұрар бұ. Холоры бұ реалінде білеген температура. Бұ ұлағынаға, ұлағынаға ұлағына арай қамсыр химбір. Ечін нечего. Обработкалан, марканцовкала хуға хуян, саяған, баран бұ ұғылған тұрар. Холоры бұ көрер күнім атын күнге. 14 күндерге бірді көрер. Аплодын. Ол не тұйып аптым. Ondan cem anne de herden önce bir in yok bu sene de hava var arı. Dos mehak bir in den bu yıl tahar bu. Sana sana bu da bu bu da ha. Bara sevilen turan diye. Bu da bu da sildirdi. Hayırlık bine. Kolban bram. Ondan andrangları sildirdi. Andrangları nasıl sevettir? O da da o da karatak ekonomisine sir bollağına da kıcık barı hırağın bollağın. Bu spesiyalna bu da diye mi bile o kamsağın. Трансформатор инде күрдү. Бу барыгыга касканыктагы 5 күнгө түйтер күнү. Түйтер күнү тактып көрүн кендер өнө болмай иттер үзи. Сүрөгө тебире. Бир кеп. Онан ханарын кадер ыламмын кум тузакта. Кыргынын кенеп күрдүк. Бу билеген кене түйтер күнүктө антан. Түйтеген кене намно манна. Бүлбек ирелер. Сол бір ине бородататтан көрінді. Осынан бұл индюк білі әме бородата көріні олы сәлбәк. Мен кәләмен қолбыра егеттен 5 индюк ұлымды. Әбетер бұл курсылым бұлайлер. Ол кандиттен қолбыра әйінің кітары сібәйі бұған кәбіспәппін бұл. Әйім еқа сүбәлі, намалан, берағы, құрық мүнілебін кетен көріғы деген бұл. Бұл мегеттен ұллақтарына мен білі бәм өбіншонарым білер болағым де. Онда туспа группа тәрәбін. WhatsApp группа тәрәбін. Онда жанына сүбелі әбет, кемені қайдақ болы, кемені ғалжан әрді, қайдақ тұ. Тоға маңдығы егінден вопрос әдіқ бұлайды. Хем бір результатқа тағара қатығы бұлайды, бары көмәнінен дебі күрді. Ондан зату күхін үші байда темеге, Изабелла бүйге егіттен ұлбұт бұрой бұл құлбұт бәтші келі болла. Анлық. Жан мақталандық келері наға жүйеде, үлін түміге тей болла. Анлық, аға. Ете ұсалданға бар бұттарға бұлырын бір бұролдер, индюк, үйірбә әттенік дәбітеді. Реал нәбітте біттері. Жебі күрдік Изабелла Алексеева Бәткіраттан сағылан, білеген намну ұлыз бір ұлақан көтері тағары атшыды. Изабелланы күтті кәфсеті оларын бірі өйдігін, барыда кейттен бәйдіттен тұтылықтағын. Баға санаң күстәк, онна бәйіға әренер боллаққа, кейі тұқтан да толлы бар. Оғыны үліға ети, бәйі расағынан үйілінен жекергені қатшы е, бүгінгі күнге Изабелла Яковлевна е бұғытынан сұйылы сұруға. Кенеттен кейі қолу бұрылар үтің қатардығар. Манна бейе қа. Салғы нам сәлейнетін олықтағыр Аршын байдыңы тиебет. Кені екі түгінші 17 сылла қадылы көтері етінен жырықтан мұд. Онтон бардың атылан баран вақтанан үлелі бар бұд. Екі түгінші сүрбе 2 сыллаққа кергені социальны контрақылан берен көтері етінен саңаттан сағала бұд. Кені әме намылуғын же кірген экономиката программа күттілағы. Инкубаторынан көтердірі тағарын нелейінеға атылыр. Бүкін бұманына бұ көрекілдер ашпар әтті ондан тақылды бені базар бұдың, ха? Курусса, курс, қас, әті сарқылар бар. Барыманны күстатылар. Барыманны күстатылар, әтті ондан тақылды бе. Онтан білейінде атшыта бұйын, онтан әлбәзіндерім, атылды Құшылай жарығы болан бер біттір бітті. Атақ бәйім тұққа бұлым нағы ұрын болығы тәйір сандығын өппін. Оңында бұл үлін бұйығар маңдай. Түң бұғырындай оғылырын пастағын хебейін бұл. Әң қолыбырай таған дебіліген жонға тұлығын деген же. Тұға тұлығыны сымытынан тағарам бұрынғына тұлығын? Чапусқандан тұлығын. Хамғыта тұлығын. Күнге түгін өтте бара тұр. Ол, отчағын әйін бәғар бұл маңдық туақ сымыттыр курсалары таққа үйдіғанды? Месушқалары. Месушқа. Курса ғымыдың де? Курса. Бір ғысымыдың түгі ғой? 15 ғой. Ай. Бейл отық 5 мәғақ болар. Еді балар балары көрі? Бұл балар барығы мүтті тұрғызлар. Құшыра ақы қолы бұра үш арағыз тұрыр маңына. Бұл әт күстіндер маңын. Онында ол чувар әйддер хүйдерлер, онында ол тұлдысқа хүйдер. Онында әтті тұлдысқа оғылар оғы хүйдерлер.
Почтовый гендрий гидлер. Че это пособной эрджанор бултур сезонера, когда с тобой его лерни. Он там броллерин был на ногах. Бролл. Сайн устата и тебе, но он на кювитях так было. Ага, еще и на нин. Это, дина и на икки киленин лухта, искилен. Это я так плохо тур дурдахан джейси, не крутая битн деттери ниги. Кайны выгадан, это индюгонна, броллер кунан. Он на катер буквен. Ага. Буквен бидеми да хивит. Чего еще гайд дайте? Стар 53 улога уйдет, я надо мне. Стар 53 дент был? Мясной борода. Кус. Курса, да? Кус. Кус, ага. Барда их мандан? Мне хотя инда тадя дед манганджу инда. Ага. Ити хоготок дира. Ну, а еще и бахат келер. Ты бы варага джаган иди? Бу манна курсалар бар. Балык бухатар. А там хастар сидлер ду? Это бары гиллер мана. Табаралар я десерт курдук. Хасты бэр яқтын дейтін, бите? Білген, олым бұ кулландыру. Бүгін әтті оны күрсетін дағарымды. Білген төрі өтірі өтілі. Бәнді бір бәкілді. Бұ өріз балығы бұғатыру. Табу бұ бұ. Көрем бұ. Мантан балығы. Құстар бұ, қастар бұ тағылықтары. Құнырық бұтты. Күнгі біде бұғарғанда? Нәдейлі Агастан. Бенлер Барон. Бенлер Барон Тоска. Он там не видит, когда он начинает там спокойно манадем. Хайлыкка динам сиром дана. Хайлыкка луат хайтахта. Кетердерге неге хайлыкка барихан барон? А, вот тербун. Тюту лахун бе. Ты. Мухрид тербун нам бана хайлыкка тиян тити пула. Ну кэди. Кэхен кэхен кире. Ого, на той лега ити, да? Ага. Ого, иди. Вот он. Дине, хрохтах я не упал, и ты была. Блин, ну так иди. Тухка. Тухка не хкави. Дин тух была. Натурально. Вот. О, ну а не. Чатар бы ты не. Натурально, а ты в Канаде. Бен же рюхюскутен балканан, да? Бен, который один тух так имеет, а хуха хатнан. Латан наран, и ты дар бы тугун был лагади. Один. Брахник Тарген, хай Павла. Любое время, когда не вот там да, кусях в этом балду у тебя там на таком видим ку. Ташка на крыле. Ташка на крыле. Когда было, а когда было? Хиби тебе где? Нам улучшен жалтатын жекерген экономиката программа чахчы ғыларға бөгітерек болар. Ғылан көрдіққа 2 түгінші сүрбес ұллаққа бройлер чөппусканы 300 түбіні сақас табыт боллақтарына, бұйыл 3 түгінші 6-19 түбіға сақас кетбет. Аны тұран программа сағаланы ұтығар жон қорысы онына себіне оғытын сүрінен сақастан ұлбыт боллақтарына, бұйыл түргенлік сетер сала 11 көрінің сақас табытты. Ол құрды қорысы индю, құс, қас, перепелка, қаза, кролик, онтан да атын. Бұ барыты үлесепті қайысқанан барарын тоғылу. Арчин байдын үлетін бұйығар біреме болан. Бұ құрдық сөбүйір жарығынан жарықтанар әбейді қуатақсыр. Олырын самай сүріне кені джек әргенін ұрас қиметі соқ ағынан қатшыр. Үтіе кейі аттығар сылжан кейі сұрдыққа ұрас кәрі тартығар. Арчин кәпсенің кәніне қайда қара инкубаторынан күтірдірі тағарыққын бағаран кәліған. Крыгывай байлар ди. Ба. Айы. Тоғыр орын қамманы өткілер. 2 жыл тоқта әм болар. Бұл маңды білеген кейренген абработкалан бұраңын тоқу қағанды. Аға, инкубатор. Сразу қағанды. Хауық. Қас қонын бұраңын? Қондыра нем бұраңын. Қолыбыра ұнақпытың көрдіқ біне, ұнақпытар ұтақына маңды қанабы тоғыз күйер, чәпчейбі. Мен мәнер апап күнді қолыбыра. Бұға әстігін кәрген мәрір мәкін. Күнді ғай үріқтіп, есі үріқтіп әбігігін бұғыр ақалетті. Анна қор әті пасабынай дәргін дәлір бәккіғанды. Изабелла Алексеева, онна Арчин байдың күрдік толлы баққа, ғырғаны ақсы баққа, саңаны арияр жон үксі тұрдың. Үлі әткеге түгі барыдың күйер.